Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin abaihi ummatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ala kulli nabiyyin wa nabiyyin wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yawmil qiyamah man tabi'a min jami'il syuhada'i wa shalihin wal ulama'il 'amilin wa awliya'i ta'ala ina makan masyarakat ardi bakhariha bariha bahriha min al-hadi wal hadi wa sallallahu syekh al-ulama سيدنا الشيخ ابن غدر يجري وشاب سنة الشيخ من حضرة آبائنا وآباء آبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وجداتنا وجدات أجدادنا وجداتنا وجدات أجدادنا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعمتنا ومشايخنا ومشايخنا ومؤلف الكتب التي تعلمناها وعلمناها وإلى روح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كل ما يكتب وعبد العابدين ودهر الداهرين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وعلى المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. Sin soal pinten kathahipun sifat wenang kagunganipun Gusti Allah. Jim jawab inggih punika wonten setunggal. Rupinipun fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Tegesipun Gusti Allah punika wenang andamel saben-saben perkawis ingkang kongang wujudipun utawi nilar. Ada berapa sifat jaiz bagi Allah? Sifat yang boleh bagi Allah, sifat wenang. Jim jawab, yaitu ada satu. Ada satu sifat jaiznya bagi Allah, yaitu fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Sifat jaiznya bagi Allah fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Allah wenang, sah-sah saja menciptakan sesuatu yang dikehendakinya ataupun meninggalkannya. Terus sesuatu yang mungkin wajib, mungkin wujudnya menurut akal kita. Akan tetapi kalau Allah tidak menghendaki untuk mewujudkannya, maka ya tidak akan terwujud. Sesuatu yang mustahil bagi akal kita, tapi kalau Allah menghendaki untuk menciptakannya, maka akan wujud. Tidak ada satupun yang bisa memaksa Allah untuk melakukan sesuatu atau meninggalkannya. Seperti pendapatnya kaum Mu'tazilah yang menyatakan bahwa Allah itu wajib berbuat baik kepada semua makhluk. Wajib berbuat baik. Kalau wajib berbuat baik, maka kehidupan di dunia ini tentunya tidak akan ada cobaan. Tidak ada kesengsaraan di alam kehidupan kita ini. Mesti uripe penak kabeh. Kemudian di akhirat kelak pastinya juga tidak ada neraka, karena neraka itu siksaan, menyakitkan, dan Allah tidak boleh menyakiti makhluknya. Allah harus berbuat baik, maka adanya surga. Kalau memang demikian, yo penak tenan. Akan tetapi pendapat kaum Mu'tazilah ini adalah pendapat yang ditolak oleh para ulama, pendapat yang batil, dhullun mudillun.
sesat dan menyesatkan. Syahidipun inggih punika wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkuni kulli mumkinin ka fi'lihi. Wa jaizun lan iku wenang bi fadlihi kelawan anugrahe Gusti Allah wa adlihi lan sifat adile Allah apa tarkun ninggal likulli mumkinin maring saben-saben perkara kang kongang wujude maring saben-saben perkara kang kongang wujude kafi'lihi hale madani agawe kulli mumkinin. Dilajengaken membahas tentang sifat wajib bagi para rasul. Sin soal pinten kathahipun sifat wajib kagunganipun para rasul utawa utusan. Ada berapa sifat wajib bagi para nabi dan rasul? Jim jawab wonten sekawan. Ada 4. Nomor 1, sifat fatonah tegesipun limpat. Para nabi dan rasul niku cerdas, mempunyai kecerdasan dalam mematahkan argumentasinya para musuh. Nomor kalih, sifat sidik tegesipun temen, jujur. Sidik makna sidik, makna sidku niku sesuainya kabar dengan kenyataan apa yang dikatakan sesuai dengan kejadiannya, sesuai dengan kenyataannya. Kebalikannya adalah bohong. Apa yang dikatakan tidak sesuai dengan kenyataan niku bohong. Niku maknane sidik. Apa yang dikatakan sesuai dengan kenyataan, jujur. Kemudian nomor 3, tabligh. Tegesipun dateng perkawis ingkang dipun perintah datengaken dumateng makhluk. Sampeyan bingung boten iki basa Jawa. Dateng perkawis ingkang dipun perintah datengaken dumateng makhluk. Menyampaikan hal-hal yang diperintahkan untuk disampaikan kepada makhluk. Niku tabligh. Jadi tidak ada yang dirahasiakan oleh Allah apabila oleh Allah Nabi dan Rasul diperintahkan untuk menyampaikan kepada umatnya. Nomor sekawan, amanah, sifat amanah. Tegesipun dipun pitados, bisa dipercaya. Wonten syarahipun wa maknal amanah ismatuhum zahiran wa batinan min muharramin aw makruhin bihaitsu yastahilu wuqu'ahu minhum. Kalau makna bahasanya amanah niku bisa dipercaya. Dalam syarah yang dimaksud amanah niku adalah terjaganya para nabi dan rasul lahir batin dari melakukan hal-hal yang diharamkan atau yang dimakruhkan. Terus terjaganya para nabi dan rasul dari melakukan hal-hal yang diharamkan atau yang dimakruhkan itu amanah. Mustahil bagi para nabi dan para rasul untuk melakukan hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dene syahidipun inggih punika arsala anbiya dzawi fadana bisidqi wat tablighi wal amanah. Arsala wus ngutus sapa Allah anbiya ing pira-pira nabi Zawi fatonah kang anduweni sifat limpat
bisidqi sartane sifat temen, wat tablighi lan sifat tabligh menyampaikan risalah, menyampaikan risalah, wal amanah lan amanah. Sin soal, pinten kathahipun sifat jaiz kagunganipun para rasul? Para nabi dan rasul memiliki sifat jaiz berapa? Jim jawab, wonten setunggal, yaitu hanya ada satu. Rupinipun inggih punika al-a'radul basyariyah allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihimul aliyah, yaitu al-a'radul basyariyah allati la tuaddi ila naqsin fi maratibihimul aliyah. Tegesipun para rasul punika wenang persifatan pinten-pinten sifat bangsa menungso ingkang boten ngirangi dhateng derajatipun ingkang luhur, kados gerah ingkang dangan, dahar, munjuk lan sari. Nanging sarinipun para rasul punika namung netranipun mawon, boten sarana manahipun saha sifat lintu-lintunipun. Al-a'radul basyariyah niku maksudnya yaitu para nabi dan rasul niku sah-sah saja mempunyai sifat, pada umumnya sifatnya manusia, mempunyai sifat ya lumrah padha karo awake dhewe ngeten iki. Sifat yang tidak sampai mengurangi derajat keagungannya para nabi dan para rasul. Contoh, nabi sakit panas, kita sama manusia semua, tidak ada yang tidak pernah sakit. Nabi dan rasul juga sama sakit. Kita lapar, makan, nabi pun juga makan, minum, sare, tidur. Akan tetapi tentang tidurnya para nabi dan rasul, keterangan sarenipun niku namung netrone mawon. Tidurnya niku hanya matanya saja yang terpejam. Akan tetapi hatinya senantiasa zikir kepada Allah, senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sifat-sifat yang lainnya, sifat yang tidak sampai mengurangi derajat kemuliaannya para nabi dan rasul. Dini syahidipun inggih punika wa jaizun fi haqqihim min aradi bi ghairi naqsin ka khafifil maradi. Wa jaizun lan iku wenang fi haqqihim ing dalem hake para rasul min aradi nyatane sifat kang anyar teka bi ghairi naqsin kelawan tanpa ngurangi, ka khafifil maradi bi ghairi naqsin kelawan tanpa ngurangi derajat luhure rasul, kelawan tanpa ngurangi derajat luhure rasul, ka khafifil maradi kaya entenge gerah.
Sin soal. Para rasul punika punapa wonten ingkang nglampahi dosa? Saha unggul pundi antawisipun para rasul lan malaikat? Jim jawab, para rasul punika dipunreksa saking nglampahi dosa sami ugi dosa alit utawi dosa ageng. Para nabi dan para rasul niki nggadhahi sifat ingkang kita kenal inggih punika namine ismah. Ismah, terjaganya para nabi dan para rasul dari melakukan tindak maksiat. Samuiki dereng sak derengipun dados utusan utawi sak sampunipun dados utusan kados kareksanipun para malaikat. Baik para nabi tersebut terjaga dari melakukan dosa setelah menjadi nabi ataupun sebelum menjadi nabi. Jadi semenjak diciptakan, semenjak kelahirannya tumbuh menjadi dewasa, para nabi ini sudah dijaga oleh Allah dari melakukan maksiat. Atau semonten enten kecili niku wonten cerita Nabi Muhammad SAW ketika masih remaja, ya pada umumnya remaja, berteman dengan teman-teman yang sebayanya. Pada satu ketika di daerahnya sana, di Mekah ada coro ning kene ya tontonan. Ya tertariklah sebagai remaja untuk datang menghadiri, datang untuk melihat tontonan sebagai hiburan. Akan tetapi sesampainya di sana, Nabi Muhammad SAW datang ngerasa ngantuk adek banget ora kena timpet. Sampai di sana acara belum dimulai tapi rasa ngantuk niku mboten kena timpet, ngantuk banget. Akhirnya Nabi Muhammad SAW tertidur ning nggon kono kuwi. Turu. Bahkan bangunnya Nabi dari tidur setelah para pengunjung bubar, wis sepi, mampring ora enek wong, ora enek kancane nembe nglilir, masyaallah. Terus motor ngertos napa-napa pengen ndelok hiburan. Cara ning kene mungkin dangdutan apa piye ngoten. Teko nggon ngantuk terus turu. Nglilir-nglilir purban boten napa-napa. Niku sepenggal kisah tentang terjaganya Nabi Muhammad SAW dari melakukan perbuatan maksiat. Seperti terjaganya malaikat. Terus lebih unggul mana antara manusia dan antara para nabi dan rasul dengan para malaikat? Lan para rasul punika langkung unggul ketimbang para malaikat. Para rasul lebih unggul daripada malaikat. Dene utusan utawa rasul ingkang paling unggul inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Selajeng Kanjeng Nabi Ibrahim, selajeng Kanjeng Nabi Musa, selajeng Kanjeng Nabi Isa, selajeng Kanjeng Nabi Nuh alaihimus sholatu wassalam. Para rasul ingkang kasebat ing inggil punika kalebet ulul azmi. Tegesipun utusan ingkang sabar saha kiyat nanggung masyaqqah. Tentang pembahasan keunggulan antara malaikat dan para rasul yang tergolong dalam golongan manusia. Membahas antara keunggulan manusia dan keunggulan malaikat.
Ada pendapat dari ulama yang mengatakan bahwa pembahasan tentang mengunggulkan salah satu di antara dua jenis yang berbeda ini bukan wilayah kita untuk membahas hal tersebut. Biarlah hanya Allah yang tahu antara kedua ini, jenis malaikat dan jenis manusia, yang unggul yang mana. Terus bukan wilayah kita untuk membahas, untuk mengunggul-unggulkan di antara keduanya. Kan tetapi ya memang ada yang menyatakan bahwa hampir sebanyak mayoritas para ulama, mayoritas, sing minoritas mboten enten. Terus semua mengatakan ya unggul manusia. Akan tetapi ada lagi pembahasan sing ngono kuwi ndak usah dibahasai untuk wilayahe awake dhewe. Niku dawuhe para ulama. Kemudian para nabi dan para rasul niki ada yang bergelar ulul azmi. Siapa saja yang bergelar ulul azmi? Nabi Muhammad SAW, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, kemudian Nabi Nuh. Niku angsal gelar ulul azmi, orang yang mempunyai kemauan atau tekad yang kuat. Orang yang mempunyai tekad yang kuat, ulul azmi. Maksudnya apa ulul azmi? Yaitu orang yang nabi yang mempunyai daya tahan yang kuat. Sabar dalam menghadapi segala macam cobaan, tantangan, hinaan, siksaan dari para umatnya. Sabar, kuat menahan, terus mboten mengeluh, mboten sambat. Niku Nabi Nuh berapa tahun dakwah kepada umatnya. Sabar, telaten Nabi Nuh. Dipun telateni, dihina oleh umatnya, disakiti oleh umatnya. Telaten disabari, nggih mboten dibales, mboten di napa niku bales dengan menyakiti. Sabar ade banget. Nabi yang pertama yaitu yang tingkat ulul azmi yang pertama yaitu Nabi Muhammad SAW, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, berikutnya Nabi Isa, kemudian Nabi Nuh. Kalau disingkat diambil awal hurufnya mimin. Musa, Ibrahim, Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa, Nuh, mimin. Ini untuk nggih menak nelek ngapal nih. Syahidipun inggih punika ismatuhum kasairil malaikah wajibatun wa fadlul malaikah. Ismatuhum utawi kareksane para rasul kasairil malaikati hale madani sekerine pira-pira malaikah. Hale madani sekerine pira-pira malaikah iku wajibatun wajib. Wa fadhalu lan padha ngunggulake, padha ngungkuli sapa rasul. Wa fadhalu lan padha ngungkuli sapa rasul al malaikata ing malaikah. Sin soal wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo sareng-sareng maos kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten, mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.